Tutorial pembersihan blok. Cairannya tanya apa tanya? Kela tuh rekamnya kembali iya Wes cairan. ulah kok kan. Jangan, itu perusahaan yang tahu. Perusahaan yang tahu. Udah pokoknya sunlight ke sunlight cenah gitu. Gak tau mau ini kena tangan. Kagak, aku gatel. Ini asa ngagramang doang. Citron. Percobaan ini nih. Nya tuh. Citrunnya kurang banyak udah bubuknya. Lemaknya membantu ini. Nah, kerak kayak gini nggak bakal bisa hilang guys. Ikat terus. Tapi jangan boleh juga makanya. Udah warna putih. Ntar Kan? dulu Jan. Udah biarin dulu, jangan dulu dikocok gitu. Biarin dulu orang. Nah, kita biarin. Ini sih ya udah kelihatan tuh ya hasilnya ya. Nah, ini hasilnya. Udah kelihatan hasilnya. Jadi Kalau- harus teliti. Iya, kalau yang udah membandel kayak gini nggak bisa hilang guys ya. Soalnya ini oli-oli yang udah pekerak lama. Di Harus, sini tuh. harus dicampur itu kali sikat kawat ya? Iya, kalau bisa pakai sikat kawas guys. Sikat kawat yang halus. Yang halus, jangan yang kasar ya. Pokoknya yang kayak gini-gini tuh Harus teliti. harus teliti dan laten lah. Legen mau cek bahasa Sunda. Legenan, Ini perlu dilegenan. legenan. Mana ya cai beras ya? Belum bakal kena cair. Jadi netral deh. Eta cair panas jadi hanut. Ada. Kena tangan nggak gatal juga guys. Udah kelihatannya hasilnya. Halusnya bener. Mulai kelihatan. Mulai kelihatannya guys ya. Kalau sabar, kalau Harus sabar dan tawakal ini. Yo, mata kayak mananya iya teh? non Sikat kawat ini teh. Oh iya. Sok tah, percaya. bisa. Tuh, pakai sikat kawat. Iya, mantap tuh. Udah mulai. Nah, Ini benar. khusus yang membandel saja ya guys ya. Tuh, yang membandel. Yang pakai membandel sikat aja. kawat. Kalau yang kayak kerak-kerak biasa mah keangkat. Ini mah kerak-kerak yang edan weh gitu mah. Mm-mm. Wah, bener. Bener. Udah mulai kelihatan guys. Mulai kelihatan guys hasilnya guys. Ini contoh sedikit aja. Bagi yang membutuhkan Japri ya. WA inbox. Cai mana ya? Lejeng ieu.